Сегодня девятый отчетный концерт образцового ансамбля крымско-татарского танца «Атеш». Мы очень сильно готовились к нему. Каждый год мы пытаемся сделать концерт сюжетный, интересный. И этот год не исключение. В этом году мы показываем диалог между молодежью и стариками. Sadece kontsert olmasın dep, kelgen insanlar öz evlâtlarını seyir etmeknen beraberlikte biraz tüşünsinler degen manada bir stsenariy, bilmeyim, bir spektakl kibi yapmağa tırıştıq. Ateş – это для меня вторая семья. В первую очередь наши педагоги – это наши наставники, которые всегда наставляют нас на верный путь, чтобы мы стали чуточку ближе к своей мечте. Er sene, er yıl bir yañılıqlar çıqaralar sanağa. Bellesem, olar da bir sırada olurlar. Vaynah ansambllerinen, Suhişvili ansambllerinen qırımtatarlarnı kösterirler dünyağa. Мы любим!